Busidongor 5 lombor rek hoó de hénanor mazé héndilla 6000-or uore maincóre górottu neelai diyé de Mog bagi héndilla kessú hóbor loi. Ar ziín RSO asé, RSO ókkole héndilla Bendular mazé héndilla Mog bagi loi enar Mog bagi gáñthir mazé hámla goijjé de kessú Mog ókkol moijjé inor kessú hóbor loi enar. Ar ekka mazé ziín Musolman ókkol asé, Rohingya ókkol asé, hítarare héndilla militarir torfóttu héndilla sóilot de thiañ, 2 lak 2 lak thiañ diyaré héndilla military councilor mazé golai enar Mog bagi loi mukabela goríbo hoó de inor kessú hóbor loi enar. Mondur mazé ziín Rohingya ókkol héndilla kemottu wafes giyé de asé, Jamdoli kemottu ziín wafes, Suezar mazé, Munnifara Suezar, tar baade Hona Habar Nolboinnar mazé manúic ókkol giyé de, inor ar mata wafes duñrai dibo hoó de inor kessú hóbor loi enar asé házir ói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maradar bái, bogum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, córir. Aijja óilde 2025, 1 macor aijja óilde 29 tarík. Maradar bái, ki hoitó sail hás gorí enar Busidongor mazé gotá hailla Arakan 5 lombor rek zennán hoiyé, enanor mazé sairjon manúicore neelai dai enar giyé de Mog bagittún. Fara hénanottú tokoriban héndilla gotá hailla zibá Mog bagir torfóttu héndilla 50 zonor uore uore foijjonto héndilla Mog bagir tim uggúa zai enar. Gura tokoriban fara hénanor mazé 6000-or uore foijjonto manúic accíl. 6000 foijjonto manúic ókkolore góttu neelai fozoror mazé 8 baze loi giyé de héndilla dinor 5 baze uán bilor mazé héndilla dháker dúke bil asé de bilor mazé loi zai enar sairó háttú Mog bagi gíri dóri enar manúic ókkolore héndilla toziya diyé de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte manúic ine zodi honikka zodi faní tale giyé dile faní hái no fare, ar gura gura faní zodi faní háibolla kucíc goijjé dile faní háito no de, ar zodi dud háibolla kucíc goille dud foijjonto háito no de, Mog bagir torfóttu héndilla gorí enar uá roidottú mazé héndilla manúic ókkolore tíya gorai enar fura din bilor mazé rakí enar héndilla Mog bagir torfóttu raikká hoó de héndilla dahá zar. Amar ta házinna 5, 6 baze gorí enar héndilla Mog bagir tim ar uggúa ai enar ítara zaigói bade ar uggúa ai enar héndilla nizor góror mazé nize zaigói faribó buli hoi enar héndilla ejazot diyé, ejazot diyé lekin óde Mog bagir tim dunúa mili enar fara fara goli enar héndilla óde fottí ekkán góror mazé shooting saik goré fán gorí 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 enar saik goré hoó de héndilla yó dahá zar. Hakikote hítara ki saik goré de nan aijjó foijjonto maincé hoi no fare. Ki manúic saik gorér, nahi otóba no bisra mal saik gorér, ki saik gorér na ítara no hoó, kintu manúic inore góttu neelai enar héndilla fozor 8 baze foijjonto házinna 5, 6 baze foijjonto manúic inore toziya diyé enar raikké de héndilla yó dahá zar. Mog bagir torfóttu zulum gorér de. Maradar bái, enaró sáte háte ze Rohingyar háte de ze party ókkol RSO hoó de, RSO ókkole héndilla Bendula hoó de zaga hénanor mazé Nemerettai, Bendula hoó de Mondur uttore ze ekkán Nemerettai Bendula buli hoó. E Bendula hoó de zaga hénanor mazé ze ekkán gáñthi asé, gáñthir mazé héndilla hono hoban Mog bagir torfóttun gáñthi hénanor mazé táikke de hoi fari bade héndilla RSO torfóttun Mog bagire ki goijjé, hámla goijjé. Gotá hailla dinor 28 taríkke, 28 taríkke dinor 2 baze óite adá gonta foijjonto tarár loi ene ki goijjé, mukabela goijjé buli hoór. Toi tará adá gonta mukabela goijjé, hér bútore Mog bagi moijjé buli hoór de duizon, aró endilla gáil óiye de asé, kintu RSO-r fua uggúa endilla mane ki, gaa mazé hátiyar fori ene gáil óiye hoór de endilla dahá zar. Híbare héndilla zibá gáil óiye de asé, híbare héndilla dháke zagar mazé loi zai ene héndilla daba ocúd gorá hoó de endilla dahá zar. Ar hás gorí ene hóbor leikké de óile, Nobi Hussenor zibá hono hoban Facebook page asé, page or mazé leikké de, no RSO-r Twitter asé, Twitter ot leikké de nai, no RSO-r oinno oinno zaga ókkol Facebook page or mazé leikké de nai, kintu Nobi Hussenor Facebook page or mazé hotá nan leikké de. Toi maradar bái, na kissú ine no sóiyi na no hoizo, aijjó hono hoi no fari. Maradar bái, ene hás gorí ene ítara Bendula hoó de zaga hénanor mazé héndilla Mog bagi loi hámla gorí Mog bagi duizon foijjonto moijjé. Ar endilla gáil óiye de asé, kintu hítarattún ekzon foijjonto gáil óiye buli hoiyé. Ar ítara yó zibá gáil óiye híbare dháke dháke zagar mazé loi zai ene daba ocúd gorér buli hoiyé, hítarar torfóttun fura duniyare elan goijjé endilla dahá zar. Maradar bái, enaró sáte háte héndilla Aikkafor mazé ze Rohingya maa boin bái ókkol asé, tararó héndilla military council or mazé golai enar hátiyar dóre training diyé enar, kissú kissúre zobordosti gorí golai, ar kissú kissú kúci ói goler buli hoiyé héndilla Mog bagir torfóttu elan goré de endilla dahá zar. Ze ekkán Omla fara de héndilla Bumi fara asé, héndilla Demang hoó de hí keri ziya. E fara iínottú kissú kissú Rohingya ókkolore dóri loi zai enar training diyé enar héndilla 2 bosór dóre soil der ar héndilla 2 lak foijjonto thiañ diyé enar héndilla military council or mazé golai enar héndilla military torfóttu training diyé enar Mog bagi loi mukabela goríbolla buli hoiyé, toiyar gorí buli hoiyé héndilla Mog bagir Western News or mazé leikké de endilla dahá zar. Hás gorí na tará hoitó sar de Aikkafor mazé ziín Musolman asé, iínore héndilla military council or torfóttu 2 bosór 2 bosór soil der, ar 2 lak 2 lak thiañ ókkol diyé enar Rohingya fuain ókkolore héndilla hono haban training diyanar Mog bagir loi mukabela goríbolla buli hono tará nal gorér, en hoiyé na héndilla Mog bagir torfóttu zibá Western News asé, héçe leké de héndilla dehá zar. Hakikote sailé bútore ziín saádde óile manúic ókkolore zobordosti gorí loi zai na héndilla hono haban training der, militarir torfóttu hátiyar dórai der, kintu ítarar no racon nai, no ítarar abar thiañ nai, no hono solde diya noi. Mog bagir torfóttu zútha news hísabe gorí leké de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte militarir torfóttu hoódde héndilla, osó tuáñrar zobin, tuáñrar zaga, Arkan hoódde nan tuáñrar, tuáñra zodi osó tuáñrar zaga ma tuáñra hátiyar no dóro zodi hoódde óile, ziín Busidong ma tuáñrar zat ókkol asé ínore héndilla Mog bagir torfóttu hondilla zala fura gorér, hondilla mara dóra gorér de na tuáñra dekór, foroborti zaga hínor mazé zodi ítara goille zodi hoódde óile tuáñrare zodi last maine gorí mara dóra goríbo, e sola ma tuáñra basi no faribá de tolla buli na tuáñra hátiyar dóri ene héndilla training loi ene strong ói zagói buli ene military council or torfóttu hoódde héndilla dehá zar. Aró héndilla hono haban héndilla Wasila fara hoódde, Wasila fara dháke aró ekkán farar mazé hás gorí enar military council or gáñthi de asé de hénnan buli hoiyé na hás gorí enar Mog bagir torfóttu atikka zaga hénnanot zai ene hámla goríbo buli hoiyé na gáñthi hénnanor mazé héndilla tokoriban 300-or uore Rohingya ókkol fuain ókkolore training diyanar gáñthi hénnanor mazé rakér hoódde héndilla dehá zar. Ar ínore zetarare mani ki héndilla gáñthi hénnan mazé ki hítarare ítara kúciye kúciye mani ki goille buli hoiyé na héndilla Mog bagir news or mazé, zútha news or mazé leké de héndilla dehá zar. Ar hás gorí na Busidongot ze kisímor musolman asé, musolman ínore yó héndilla Mog bagir torfóttun ARSA, RSO, REF, Islami Mas, dhoilla bodhoilla ze Rohingyar hátiyar de ze party ókkol asé, beggúnor loi mukabela goríbolla buli hoiyé na Busidongot din bodin manúic ókkolore héndilla dóri dóri zobordosti gorí loi zai na héndilla 15 bosór óite 40 bosóror bútore manúic ókkol loi zai na héndilla Mog bagir torfóttu training de héndilla dehá zar. Hás gorí enar inti Bormar bútore, Busidongot de Mondu Rasidon zaga hínor mazé Rohingyare dóri dóri Mog bagi training der, Mog bagi training der, military átot tuli ínore mari feler, ar military training der de hín beggún Mog bagir átot tuli Mog bagi mari feler. Baro surote tará o dhaiyottu no gola Rohingyare, e dhaiyottu no gola, duní dhaiyottu gola, ene last or mazé Rohingya gín duní mikkáttu mara háibolla buli hoiyé na. Baro surote tará duní zone lakutta bacáilla, duní zone bail di enar Rohingya koum ín furaibolla tará héndilla baro surote kucíc gorér de héndilla yó dehá zar. Mara dóra báin, aró sáte sáte héndilla Mondur mazé hás gorí ene ze ekkán Zamboinna kempottún hás gorí ene ze Rohingya ókkol héndilla Mondu Suezar mazé ar Nolboinnar mazé aró oinno oinno farar mazé ze manúic ókkol giyé de dui tin fara Mondu town or mazé, e manúic ínore giyé de hénnan Allah Mog bagir torfóttu ejazot diye, fore fore, ei foroborti ejazot diyanar héndilla 550 family foijjonto héndilla, 550 family foijjonto héndilla Rohingya ókkol giyé buli hoór, hás gorí na tará manúic asé de héçe tokoriban 2600 foijjonto manúic, ziín 550 family giyé de hínor mazé 2600 foijjonto tará manúic ókkolore héndilla giyé de gorí hínor mazé wafes tái no faribó, aró moto de tuáñrattú zaga foribó buli, zaga foribó buli hoiyé na héndilla Mog bagir torfóttu hoódde dehá zar. Aró héndilla Rohingya ziín fottí ekkán guáñor mazé, fottí ekkán farar mazé héndilla ze uggúa Rohingyar uggúa giya bani diye, team bani diye de asé Mog bagi dalal ókkolore diya, tabbe ókkol. E Mog bagi dalal ókkole hoóde Rohingya híne Mog bagi zendilla no salar, Rohingya híne héndilla gorí zala fura gorí anar, hoóde de tuáñra ze zaga ma, se zaga ma, zaga gorí tuáñra tái no faribá buli hoiyé na héndilla Rohingyar torfóttu no hoór, Mog bagir torfóttu no hoiyé na héndilla ziín wafes Mondu town or mazé Rohingya ókkol giyé de hínore dhomki de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte hás gorí Mondu town or mazé 95%, 100% foijjonto musolmanor duan ókkol ar musolmanor gór ókkol Mondu town or mazé. Toi ehón halotor mazé town or bútore uggúa Rohingya ókkolore zaito no der, uggúa honókiyare zaito no der. Bos, ítara zaito no der ziín Hindu, Borgua, ar ziín hono haban Mog bagi ókkol asé, tará héndilla Bangladecor Bandarbonottú giyé de héndilla Mog ókkolore loi zai ene hás gorí zaga der. Rohingya ziín gór ókkol, bodda bodda gór ókkol asé, héndilla building gór ókkol asé, hínor mazé. Ar ziín Rohingya ókkolor hono haban duandari asé, híno tará hásé séng gorí fele de héndilla dehá zar. Beci zodi Rohingya héndilla maitte de óile, ítare mane ki golai bos, taba mutki hoggúa dene golai, noile arekkán decor mazé foóñsai der. Héndilla system gorí na Mog bagir torfóttu héndilla Mondu town ore yó hái felaibálla buli hoór, óde de Rohingya nelai diyé de town or mazé hás gorí zaito no dibálla, tarár torfóttu héndilla kucíc gorí de héndilla dehá zar. Hás gorí Hindu, Borgua ziín Mog ókkol accíl, iín hono Mondu town or mazé no. Iín óilde kessú Bangladecor kúlto farar, ar kessú Mondur utor accíl hínti loi zar, héndilla ar kessú Borgua ókkol ende murar bútore accíl, dhoilla bodhoilla zagar mazé, ínti kessú kessú manúic ókkolore loi zai enar, hítara Mondu town or mazé ze ekkán Rohingya town asé, town nan tarare ki gorí gosai de héndilla yó dehá zar. Toi mara dóra bái haziya, haziya ar hóbor óilde dura no farar dóile video beci beci gorí share goríba, kiyólla hoilé mara dóra bái ain, ehón aikka fottú musolmanore military golar buli hoiyé na hás gorí enar tarár torfóttun elan gorér, Mog bagir hono hábar news or mazé lekér, tar baade Arakan Press news or mazé lekér, hono hábar héndilla zulum gorédde, hín dhoilla bodhoilla Rohingya koumoré háte dóri mara fore hoódde, iín beggín dhoilla bodhoilla hotá, riza Mog bagir zútha hotá, ikká hotá, ikká hotá gula gulai. Baáre surote tará hañsé Mog bagi yó Rohingyare zulum goré, military yó de, mane ki dhoilla bodhoilla baldi dile zene Rohingya koumoré háte dóri háte dóri Rohingya ókkolore zulum goré. Talla talla Rohingya koum ókkol basi faribálla buli beggúne dua goriba. Tar añárar BDB sáde Rohingyar hóbor sáde beggúnolla tehitilla sáde dile dua. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.